Koukou zot tou! Nou ena plezir pou partaz nou reset samousa pwason ton an kreol morisien. Pou 100 samousa, nou pou bizin 100 per samousa, 5 gro kouyer lafarinn, 800 gram pwason ton koupe an peti morso, dipwav an poud, enn ti kouyer lapat lay e zinzanm, enn e demi ti kouyer safran, de zwayon ase, de gro kouyer kotomili ase, de gro kouyer lamant ase, mwatie ti kouyer garam masala, disel e delwil. Pou koumanse, melanz pwason avek enn ti kouyer disel, dipwav an poud, enn ti kouyer lapat lay e zinzanm, enn ti kouyer safran e les li marine pou 1 er-tan. Sof mwatie kop delwil dan enn karay lor dife mwayin. Frir pwason ziska li vinn blan, anviron 2 minit sak kote. Answit, les pwason refrwadi, tir tou so bann pikan e servi enn kouto pou fer li vinn an peti morso. Melanz pwason avek mwatie ti kouyer garam masala, mwatie ti kouyer disel e enn ti kouyer safran. Azout zwayon, kotomili e lamant ase e melanz li bien. Melanz 5 gro kouyer lafarinn avek mwatie kop delo pou fer enn lakol. Fer enn korn avek per samousa e ranpli samousa kouma pe montre dan video la. Kol li avek lakol lafarinn ki ti pe prepare. Mintnan, zot kapav friz li ziska zot pou servi. Kan zot inn pre, frir li lor dife mwayin ziska li vinn maron dore. Biento nou pou montre zot kouma pou frir samousa dan enn air fryer. Pa bliye like li e partaz sa reset bien sinp la. Mersi e a la prosenn.